بکن خدا جگرم سبکانم خدا بکن خدا سبکانم جایلم خدا و ولی زنگان قرمام یه خالف دنیام و اسکریا لازم و ماجرم و زنی شده و میانه بدل لازم خود دی جنجی یا جرم بکن خدا دای خاین فلک و چه سایف دلو ما جنز زایل نه من دمم مالره نه بر بابا چقاقست و زدو ما جنزی زدو داخل نگاه وی بکن خدا جیم گوه دادای چه سر بلانی بسون جیم زایل ما کرده بسرا جیم زونه ما تورا نمر بابا بسرا روسنه نوه بکن داكلا مفكر مكا قوال الدمن مانيا تبيا اندرو يزدي خوكما جنوسیدا دێرسیمێ وەکی یەکش ئەنجامên داگیرکاریya li erdnîgariya Kurdistanê di bîra gelê Kurd de tu caran nayîjbîrkirin. Di wan salên bixwîn de jin û zarok jî di nav de bi hezaran kes ji bo bawerî û nasnameyên xwe bi awayekî hovane ji qetliyaman re derbas bûn. Bi hezarê wan jî dibin birçîbûn û talanê de ketên rêyên koçberiyê. Ji ber vê ye ku dema li Dêrsimê mijar dibe muzîk û huner, ev jenosîda ku di sala 1938 de pêk hat dibe mijara herî sereke. Herî zêde jî di lorînên Dêrsimê de ew rojên bixwîn bi tevî rastiyên xwe hest û dilê me dorpêç dikin. Siloqiz jî yek ji wan navan bû ku bi lorînên xwe wan salên jenosîdê wek dîrokeke devkî nêzî 100 salan parast. Wî hem şahidiya wan kêliyên bixwîn û hovane kiribû, hem jî barekê giran dabû ser milê xwe. Çi bû ew bar? Ew bar barê ragihandin û vegotina jenosîdeke dîrokî bû. Ew bar bi kulam û awazan vegotina hevdanên tunekirina gelekî tunekirina baweriyekî bû. Ji ber vê yekê ku dema li herêma Dêrsimê mijar dibe muzîk û dîrok, navê Siloqiz bi taybetiyeke cuda têzimên. Lewre wî bi rastiyeke dîrokî ve huner û muzîka xwe hûnandibû. Lewre nifşeke nû bi saya wî û kesên wekî wî ji rastiyekê ku divê qet neyîjbîrkirin agahtar dibûn. Namê pî min e çile مام کدارت تبابیا دومانی نکتیلی پیدایت که بینه داناغ جتو باتو نامه پیپانه که نمیرو نام پیم نامه از من پیم یکا زادو است حکمت سره زادو که دا حکمت رو دیل سره تبیا حکمت امرده دیسم باقی شیر پالوی سره شی پالوی سره پیم شی پالو اما سره بینه مرد از دست سره بینه دست سره پیم مرد حتی کرمانجی به معنی چشتی جیره بین پیل که هسته سره دست سره مرد البته ما پیامه دینم مرد قوال دمن مانیانا تبیا اندرو یزدی خوکمه أخلي كما توبة دابك وخذو قوبة خذو جيمنو ويبكو جايلو سبكان منو
مسا قال جلکجی برای خودشو صدرتنا او ورگا فگه گننا کمگه کنو مره به جلکجی حل و حل گسانده تمامی چنینو سلوقز د سالا 1915 ده لگوند میلو یا دیرسمی جداییک دبه. پشتی جداییک دبه باپیراوی دخوازه نوی خواه بناو باو خواه سلیمان مزم بکه. اف دا خواستی قبول کرن و ناو سلیمان لیتی کرن. لبلی لرخ ناویوی جناف که قز آکوته واتیا بچوکه جی کرد. جوی دمین شون وجی هر کس وی وک سلوقز گازید که. مراد بچرا ده حسن قاضیه سیر مانگیر بمانو دینا بولسا بی پایریه کلی سپر چاگو کلیگی نورو تاکو دکانه جنیه کمکه براره جزامو بلی بکانه ویه جبنی لیکمه جپارسا و سلطانیه سیر مکما راهو حکما ترافیه حکما تو دیزه نکله رو گیره رای روی مخوام بری مکویه سلوقز جبر باوی و سلیمان دنگبیجه که هرمی بو هید تمن زاروک تا به موزیک را علاقه در دبه. به باوی خوار بشتاری جواتان دیلان و شاهیان دبه. او علاقه دبه سدم کو هید تمن پنجمین ده سلوقز کمان ده دستی خواه. سلو به باوی خوار بشتاری دیلان و جواتان دبه و هیدی دست به لیخستنا کمان و سترانان دکه. دمات 10 سالی خواه باوی وی جیان خوش دست ده. سلو ایدی تنیه. و ایدی به کمان خوره تنی کلام بینه زمان. او یک دی جیانوی ده غمگینیه که مزن آواد که. لبل عشق و یا موزیکه و غمگینیه دو کراهی دلیوی ده ودشیره و لسر وی دگره. لسر شوپا باوی خود دمشه و به دنگ خواه بالا هر کسی دکشینه. نه مولونه اشرامه مولونه مزاولی بیه نه یارو برده قالت من دورس بيو بيم سعيد بيو عاشق بيو بيم دينا ينا سونا بيم برغرو برو نا دوا سقناق بي سيتشبي سبرا دنگا تونغا عشرو تي تون يسن انسانو بده چه خو عشرو ديني بيرو سeni جون سر مردم جون کسینا ماله جون بردنه پیوده شینه بیبو دومو پیوده شینه بیبو چمان مگرده دین تا میگه یانش کنن تیرا دینه مرو بعد نه دورو تایگر نه پی میگه مرد ان هنا پیوده شین مد بردن که تو Çaban taze bu tele balmış piyo. Ne stilu. Bu ahor şey. Todo ne dinan ha. به درباسپونا سالان و سلوجی هیدی تیناسین. لچار آلیه درسیمه دبه خودی ناو و دنگ. هم وقت دنگ بیجه کی هم جی وقت هلبسفانه کی دل درسیمیان ده دبه خودی جیه کی تایبت.
دما li dijî gelê Elewî bi destê dewleta Tirk jenosîda 38 dest pê dike, Siloqiz gihîştibû temenê ciwantiyê. Di wê pêvajoya bi xwîn û hov de Siloqiz bi bextekê ku wê janeke giran di dilê wî de biçikîne xilas dibe. Ya ku wî ji qetilkirinê rizgar dike jî kemana destê wî bû. Leşkerên Tirk ên ku tevî kesên li derdora wî qetil dikin, bi gotina bila ew jî bimîne da ku ji me re kemanê lê bixe û dilê me xweş bike. Siloqiz nakuşt. Ew kujerên destbixwîn li ser laşên ku qetil kiribûn li pey şadiyê bûn. Ew keliyên ku destûr nedabû ku Siloqiz jî were qetil kirin, di dilê wî de birîneke ji birînên herî kur ava kiribû. Şrab bebeğin pepece sevkanime sayem ciğerine garip bebatuna talimanı ataşra haynelerin pepece kes kafirine seni şunladın bana ceri git geçi Orada hükümet sadın yer beni göre koy sürüye. Selamına horte, az kemanım horte helaydı, ne tünceldi. Ben de horte helaydı hata sür kemanımızdan seni. Ta bir kırkı ta Amerikan bıksı yüzbaşı kotolu batını. Hatta böyle girdi, her şeyi böyle bozun hepsine girdi. On başı, kalem başı bir şükürün başı vatını. Dergi başı, res fasulye tabi, şeyi bak, dinli sikiyim bak. Kimsenin emir verdiğini baba, çamanıcı hastanedir, yanımızda. Bıkı, sevkanın Süleyman'a, Nezban'ın evva, Boşuma koreynanı, Otaşra bebeğin pepece, sevkanime sayem ciğerine, garip bebatuna talimanı. Kam dedim, kam helişine, kam kadın ne koptere, teypsir götü, beytu götü, neyit verdiğine, dulamat ediyor. İşte ben, çok çıkası bir şey, kestisini meytura. Ben tembiksin, ben pek tembik kırçamıyorum. Baba tıkı bir şeyine, o tem cero hata pelemeyi ki, bu da meyit ya. Yazmanın evva, boşuma koreynanı, Otaşra bebeğin pepece, sevkanime sayem ciğerine, garip bebatuna talimanı. Şahidiya wan rojên jenosîdê kuştin û qetliyaman dike. Ji wan rojan a ku ji wî re mabû jî lorînên komkujiyê bû. Ji wê demê şûn ve jî êdî Siloqiz jenosîda Dêrsimê dike mijara herî serekeya kulamên xwe. Kuştinan dilorîne, îşkenceyê dilorîne, koçberî û sêwîtiya zaroka dilorîne. Ordion tabe maşerere dörne makapanı Akşeri zafo zade velare manevı
شیر در لاسته ترمز duman شیر در لاسته شیرم که ترش نشیوان هر کلامین کو تینه زمان وەک دانەیەن دەفکی ji nifşên nû re radgihîne. Bi vê taybetiya xwe wek yek şahidê terteleya 38 tevî pêkanînên wan roja diyar bi diyar belav dike. Li belê jana ku dijî bi vê yekê sînor nebû. 38 bilezekim bî. Afemik ne kişine damanına eşine belbû came lême gerime esirame bi gergwet. Gergwet yoksa geret debab yo. De damanım ne cişire serebi. Hiç sesatime bi. Adam kedi koltuğa damanına mı germere gwet. Gergwet şu doktor da demeli gergwet. Hatta ne var derden. Zeyiz bir dömüm çeta. Yüzsüzme yüzsüzme. Ha dedim la demiş ki Erzurum'da asker bir askeri de Bartok derperim ben o yardım ben o Bartok o beş de tanla çarşı hıstayı metrede demtestana kişilo. Li belê li dijberî tevî vanjanên kûr Silûqiz têk naçe û li ser piyad sekine. Di vê jiyanê de ya ku hêz dide wî kulam bûn. Di destekî wî de dilê wî yê birîn, di destê din de jî kemana wî lorîna xwe direşand li deşt û zozanên Dêrsimê, li çiya û newalên çiyayên Asê. Biye biye bego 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 begemne velati ah bego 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 begemne velati çıkpani so biye so beyem kanune hukumati ondra kırmancı dari yave nistoro kanune zumureti Dema kulam bi rengê wî dihatin ziman, Xizir bi tevî zelalbûn û xweşikbûna xwe dibû mêvanê dil û mêjiyan. Bi gotina şopdarên wî, ew dibin dara sedsalî de wek çinareke sedsalî dîroka jana Dêrsimê bû. Bi vê rastiya xwe di çardeyê qanûna 2019 de koça xwe ya dawîn kir. Tev li karwana dengên Nemir, tev li heval û hogirên xwe yên 38 bû. خدا جرم سبکانم خدا بکاد خدا سبکانم جایلم خدا o valiye zingan kuramam ye halpe dünyam o asker ya lazım wa macirim wa zini sövüm yani bedele lazım khodi cenci ya cirim zamdo khdo دای خاین فلک و چه سایف دلو ما جن زایل نه من دمم مالره نه بر باب چراقش تو زدو ما جن زدو داخلو نگاه وی بکن خدا جیم گوه
Dağda çese bolali bebesun cenzayile makerde ve sera Cenzone ma tevera namer bo bebe sera rusene nove biko Dakla mefkar meke kahva alı demen manyana tepya Endro yedi zile hakeme tove Ew kemana ku Siloqiz di 5 saliya xwe de da destê xwe 100 salan ji destî wî neket. Bi keman û dengê xwe bi kulamên ku afirand bi qasî 100 salekî rastiyeke civakî janeke dîrokî anî ziman. Bi vê yekê ve Siloqiz ji bo Dêrsimê ji hunermendekî ji dengbêjekî zêdetir wek şahidê jenosîda Dêrsimê bû xwedî ciyekî taybet bû. Navekî ku qet neyj bîrkirin bû. Sevkanen Süleyman Nezbanın evvan Boşuma korenan Otaşra bebekte verindi pepece Sevkanime sayem ciğerine Geri bebek tunatı limanı Orada hükümet sadın yerden göre koy sürü